Promeswar Singnar ahem mei chopidet. Kronjang Chingrum Amei kechengsi klembang amei kangni. Bang kethom kithi arpum ghonta 72 angbong ahem asor chevangve te sorkar pen aron ateng pen mei an pipondetpo pusi Bokajan Police pen pachini. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Dolamara Police Station keparlo Kohora Rongtara Singnar arong, rong asar Promeswar Singnar ahem kedamtang Arkoi niphai 1 arni kangsam porphai 4 ra chitim apor malom kopi koson pen lone hem mei chopidetsi pahok vaiset anpinlo. Hem mei kechopidet arong asar Promeswar Singnar pen kachethandun ateng ke hem mei kecho ahut hem along manduta ave. Lapen anparta hem arlo kedo chotun chodang ahormu soksang pe ri pen danglok sorkar pen nangkepi asolar, hem kachobirti asapso tangka pen danglok mobile documents anta mei chopon-etlo pusi rong asar mate kesung kephovek Promeswar Singnar pen chethanpon. Ni tha. Neli hem mei chojat aputhak abang lalo, nelitum sai chonda damdamji aphi, neli hem aki, oso aki bisi abang chotun dang hem mei chothor pulo, labangso mei chothor amatsi chotun dang hem along mei parap-iklok amatsi la hem pi anta mei nangchopik damlo. Ante patumi la mei kecho ko-an apor alongsi mei kecholo? Labangso hem mei kecho apor baji 4 ra achitim. Laso apor alongsi mei kecho di. Tangte labangso mei cho kechopon ke kopipi kanahok lone? Kanahok abang ke lahelo, phule phokok pen danglok pe ri gotei document poyonto solar sorkar pen nangkeron asolar anta ne ako neli mena kachik kachenam asolar lapen phone 10000 aphone anta neli phone anta chopi-etlo lapen oso chobirti apoisa 12000 lapen neli chobirti dun chom ajiso, 5000 poisa anta lahai anta nangchopon-iklap. Non kesung thektiklo, pe ari sitame abang along chingthang phlop anchotlo. Lasi non jasemet prapjin pen Duarbagori MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi aphan nangrap vek tha pusi kesung kephodet atum lapen rong arat atum sitame nangchiningridun. Nelitum la rong isi rong kadokave rat pen nangchiningridunji pen, nangchiningridunji alamthe abang ke la-an avelo. Alanglitum non apor kesung thektiklo, alanglitum pe ri kachingthangji aphan sitame la non chingthang phlap an avelo. So-arlo sitame do lapen bihek thek a-osomar sitame do. Lasi non apor abang alanglitum kecho kejun aphan ta thangta avelo lapen pe ri lapen kedo kethak adim ta avepinlo. Lasi dak non Duarbagori MAC la ilitum ning kachethe alangli sir EM kehai alangli Richard Tokbi, alangli education EM iklo non ke, lasi alangliphansi chiningri padikrimlo, alangli labangso abirta chini pen alanglitum aphan kerap kepajirji aphansi ilitum rong isi sitame kerap hangpik. Hem kecho longlok abang ke chotun chodang ahem along mei kechotoran pensi hempi anta mei kecho pusi thanpon. Kesungdet ahemtun atum aphan jongsi komatne atum ning keme pen rapji pulote la screen along kepaklangpon account number 38772284844 along kerap pali-ik tame pusi rat pen pachiniponthu. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Arkoi niphai 1 arni Sundor Teron aboha alongsi Kronjang Chingrum Amei klembang amei ingnipon. Mei along anuttin aphanta calendar epakpak keron sitame keron asai padopon. Kronjang Chingrum Amei along meiphu Ruponsing Teron ahin pensi mei chariponlo. Mei along nokbe Thong Teron komantusi amahang kethek ma, kolobangso arni talonpon nangji ma lapen kithi arni komantusi katalon nangpo ma bangso aputhak abangke klardak mate tokjir pen amatsi ave. Lahai alam Karbi akhei along ta tokjir ave. Lasi Kronjang Chingrum Amei abidisar Kangbura Teron ahin pensi arni lang charipon pamesi arni kehotponji aphansi mei along arpu pekpon. La anparta nokbe Thong Teron asimsap kedo adim an kahumri damji aphanta cheraipon. Bangso kahumri damji aphan apor pen arni abangke mei along hotponpelang. Pini tarik 31 Matiyong achiklo nelitum Kronjang Chingrum atum kachetong nangkok ke lahelo. Nelitum ningkan esek pen chiklo jon 12 do, chiklo jon 12 angbong nelitum ningkan patai thom nelitum klembangphu bangphi amei dui kedo, lasi pini ke kechengponlo. Lasi laso kecheng along nelitum Kronjang Chingrum kedo-an aphan nelitum adontin anuttin aphan atum calendar epakpak nelitum kanongpi pon. Lasi nelitum pini laso calendar kangpu pon ke Bidisar sar Gaonbura Teron aphansi kangpu ponlo. Kronjang Chingrum Amei pen kapaklang pon pining a-calendar tame Gaonbura Teron ahin pen ingpu ponsi alongri tin aphan ron pon rinti. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station angkang kedamtang Arkoi niphai isi arni Bokajan pen Khatkhati adak railway atovar along inut pangthek thekthe kethitang abang arpum police atum longponlo. Kethilot abangphu arta ningkan ingkoi pen ingkoi ra hini ansi dojilang lapen Rangia Express a-train pensi keklophit tahai pusi police atum honthepon. Bangso kethitang arpum Bokajan CHC along an ponlanglanglo. Bonsitame doctor atum pen achethe avelo pusi pangthekponlo. Non labangso kethitang abang arpum aphan Diphu Medical College and Hospital an ponsi postmortem aphan saidenglo. Kethilot amonit amen lapen kedo adim pangthekpon longlelang athe arideng along thang kapangthek meme ason ave. Kethitang arpum ghonta throksikep ra hini an padoponpo. Laso angbong jongsi ahem asor atum chevangve pulote sorkar aron ateng pen me an pipondetpo puta Bokajan Police atum pen pachinipon. Khatkhati station master report কৰা মতে খটখটি আৰু বোকাজান মাজত এজন, মানে সন্দেহ কৰা হয় আপ কামাখ্যা এক্সপ্ৰেছত তেওঁ ট্ৰেইনৰ পৰা পৰিছে, পৰি তেওঁ দুৰ্ঘটনাবশতভাৱে মৃত্যু হৈছে। কিন্তু তেওঁৰ বডিটো এতিয়ালৈকে চিনাক্তকৰণ কৰিব পৰা নাই। সেইটো কাৰণে আমি 72 ঘণ্টা কাৰণে ডিফু মেডিকেল এণ্ড কলেজত আমি মৃতদেহটো মৰণোত্তৰ পৰীক্ষা কৰাৰ পিছত ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ। Halapu Sangti Hidi pen Hanjanglangso Dakpak Langso malom National Highway thomkep ra sirkep atovar along niphai isi arni kangsam porphai pho malom ihum Bolero kelok NL07C 5890 abang ihum bike AS05N 9051 aphan kapatong ahir kangtang rak ajok bike along kachetha banghini ta adim along amat apran damjuilo. Bokajan Police atum karjulong pen adim palidunsi kethitang atum arideng pen kepangthek alo kelongpon ateng ke Pranjit Bora arta ningkan thomkep lapen Jitu Bora arta ningkan thomkep ra hini korte lapen ahem Jamuguri Golaghat District asor pusi pangthekpon. Kepatong tekangphit Bolero ahemphu lake North Point, Zunheboto Nagaland amekar K Hokugha Sohe asopo, Hunato H Sohe pusi pangthekpon. Non banghini kethitang abang arpum aphan Diphu Medical College and Hospital along postmortem aphan saidengponlo pusi birta ripdunlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Monit akai along kenangsotnei lapen ning kachethenei lake Arnam aphan helo. Athe nangliphan ajat ason, ajat ahin setame Arnam aphan chikiponpe pulote nangli keklem kedam asai amo katora ason dodo. Lasi monit atum nahok barbe aphrang Arnam aphan hirjume chohangponvek nangkok. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron setame alangli ajat ason keklem kedam amo along Arnam ahirjume kelongponverji aphan pura kedamtang Matijong niphai thomkep ra isi arni Denarong hithi adung isi Pei Durga Mandir along Shiv Parvati lapen Ganesh akumlin pipajirdam. Bangso Durga Mandir kedamtang penang an aningkan pen rat apharman mate Hindu aron kekroi atum aphan keso ke-un-e lapen hemrit lamki lamphong aputhak karkli kaphejo pen danglok mandir along sangtar kelang padoponlo. Bangso Pei Durga Mandir along Arnam aphan kardom kardi asai do-an klembom vangbomlo. Lason thakthaksi kedamtang MAC kilik ahut setame EM Lunsing Teron ahin pen labangso Pei Durga Mandir apharman ason ason kerap kepajir alamchak atengsi kedamtang Matijong niphai thomkep ra isi arni alang Guwahati rongsopi pen Amena Mahamaya constituency kachevangbom ahut Denarong hithi adung Pei Durga Mandir along Arnam aphan kardom kardi abangpi Kajir Ronghangpi arideng along tangka lapen Shiv Parvati lapen Ganesh akumlin kerap kepajir tekang. News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abangke la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.